דא האט מען געזען א מורא'דיגע אינטערעסאנטע הלכה אז כיבוד אב ואם איז נישט נאר איז נישט נאר ווייל די טאטע זאל אז מען איז מכבד א טאטע בעפאר דאך ער ווייסט ער קוקט ער זעט כיבוד אב ואם איז א זאך וואס האט צוטון מיט די מענטש אליין אינטערעסאנטע זאך בעצם און דאס איז די מעשה מיט די מעשה מיט רב שטיינמאן לאמיר ערשט זען די גמרא נאכדעם תנו רבנן מכבדו בחייו ומכבדו במותו. מען דארף מכבד זיין א טאטע בחייו, מען דארף מכבד זיין במותו אויך, בחייו כיצד? והנשמע בדבר רגיל למקום, אלס איינער וואס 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 קומט אן צו א פלאץ און ער ווייסט אז מען איז מכבד זיין טאטע, מען איז אים אויך מכבד און מען איז מכבד זיין טאטע אויך, מען איז זיי ביידע מכבד. meaning מען וואלט דיך געגעבן כבוד מצד עצמך, מען וואלט דיך געגעבן כבוד מצד דיין טאטע. איז דעמאלטס זאג אז זיי זאלן דיך מכבד, זאלן דיך אנקוקן, זאלן זיך רעכענען מיט דיך וועגן דיין טאטע, נישט וועגן דיר. כאילו אז ביי דיך זאל די כבוד פון דיין טאטע זאל זיין חשוב'ער. יא, איז לא יאמר, איז לא יאמר שלחיני בשביל עצמי, מריני בשביל עצמי, פטריני בשביל עצמי. געטס מיך די, די, מען זאל מיך צושטעלן דארט, העלף מיך ארויס, און בעצם ווען א מענטש בעט, בעט, פאדערט א געוויסע רעספעקט, איז אויב די חברה קענען זיין טאטע, און און מיין איך אזוי, אויב די עולם קען נישט זיין טאטע און מען וואלט אים נישט געגעבן נאר מצד אים איז דעמאלטס obviously זאג נישט געב מיך מצד מיין טאטע ווייל קיין איך קען נישט דיין טאטע איך קען נישט וועגן דיין טאטע. אויב איז א פלאץ ווי מען רעספעקט זיין טאטע קען ער אריין קומען און בעצם פאדערן רעספעקט מצד זיך אדער זאגן בסדר איך בין זיין זון יא געב מיך מען פרעגט אים ווער ער איז כאילו זאג איך בין יענעמס זון דאס איז די לא יאמר שלחיני בשביל עצמי, מריני בשביל עצמי, פטריני בשביל עצמי, געב מיך געלט, שיק מיך צו, שטעל מיך צו וועגן זיך, ניין, העלף מיך ארויס וועגן מיין טאטע איז אז וועגן מיין טאטע, וועגן ענק זענען אזוי מכבד מיין טאטע, ס'איז בעצם א כבוד אז ער ווייזט ווי שטארק די עולם איז מכבד זיין טאטע, די כולו בשביל אבא, דאס איז בחייו, במותו וואס בעצם איז שוין נישט קיין כבוד, אנדערע מענטשן, מ'איז שוין נישט מכבד א מענטש יענער איז נישט מכבד מיין טאטע ווען מיין טאטע איז געשטארבן, יא ווי קומט עס אריין? טו עס וועגן מיין טאטע. בעצם ווען איך זאג, איך קום אן צו א פלאץ און איך זאג, דו קענסט דאך מיין טאטע, איז העלף מיך ארויס, איך גיי נאך געלט, אה אה, העלף מיך ארויס פון מיין טאטע. איז דעמאלטס קען יענער זאגן, אה איך וויל מכבד זיין, איך וויל יענער זאל זען אז איך בין מכבד זיין, אז איך בין אים מכבד, העלף איך ארויס זיין זון. אבער אויב יענער איז שוין טויט, זאגט ער, איך מכבד דיין טאטע, איך וועל גיין אין זיין קבר, איך וועל זאגן א קאפיטל תהלים. okay, וואסערע כבוד האב איך פאר דיין טאטע מיט דעם וואס איך העלף דיך ארויס? so וועגן דעם איז די כבוד במותו איז נאר פאר זיך אליינס, למשל לא יאמר דבר שמי דבר שמי מפיו, ער זאגט עפעס נאך פון זיין טאטע לא יאמר כך אמר אבא, אזוי האט די טאטע געזאגט, אלא כך אמר אבא מרי הריני כפרת משכבו, אזוי האט די טאטע געזאגט הריני כפרת משכבו מיינט אז איך זאל בעצם צאלן די פרייז פאר זיין כפרת משכבו, איך בין די כפרה פון זיין טויט, אז. אויב ס'קומט אים עפעס, זאל עס קומען אויף מיך. יא, כאילו ס'קומט א מענטש עונשים, איז ס'קומט א מענטש עונשים, זאגט דער זון אז איך בין מקבל די עונשים אויף זיך, זיינע עונשים, דער טאטע'ס עונשים, זאגט די גמרא, וועגן דעם, הני מילי תוך שנים עשר חודש, וכאן ואילך אמר זכרונו לברכה לחיים הבא, נאך שנים עשר חודש איז שוין נישט דא קיין דין רשעים בגיהנום, איז וועגן דעם פאסט שוין נישט מען זאל זאגן נאך שנים עשר חודש איז הריני כפרת משכבו, איך זאל. איך זאל, ער זאל אפקומען, יא, ער זאל אפקומען דורך מיך, ווייל דער טאטע האט דאך שוין נישט קיין דין נאך שנים עשר חודש. וועגן דעם זאגט ער, זכרונו לברכה לחיי עולם הבא, אז דער טאטע זאל לייכטן אין גן עדן. דאס דאס איז מכבד במותו. א כיבוד, אז א מענטש איז מכבד זיין טאטע, איז א אינטערעסאנטע זאך, ווייל בעצם במותו, דער טאטע ווייסט נישט צו דו ביסט אים מכבד אדער נישט, לאו דווקא על כל פנים, דער טאטע ווייסט דערפון, ס'איז א גרויסע מחלוקת אין די גמרא, אבער לאמיר זאגן אזא זאך וואס איז נישט וויכטיג בכלל פאר די טאטע צו וויסן, לאמיר זאגן די טאטע ווייסט נישט במותו צו דו רעדסט פון אים, right? און וואס איז די כבוד במותו? זאגסט זכרונו לברכה לחיי עולם הבא, יא? וואס איז די כבוד? נישט קיין כבוד, ס'איז א זכרונו לברכה, ס'זאל זיין עפעס, ער רעדט נישט וועגן זיין טאטע. ניין, זכרונו לברכה מיינט נישט אז יעצט זאל זיין א ברכה. זכרונו לברכה מיינט אז אז ס'מאכט גוט אויף די הארץ ווען מ'טראכט פון די טאטע, און די טאטע זאל לייכטן אין גן עדן. ער גייט נישט מער יא אדער נישט לייכטן אין גן עדן וועגן דו האסט געזאגט, יא? so לכאורה ס'איז א ס'איז א show of respect, און כיבוד אב מיינט נישט נאר דאס אז דו ביסט מכבד בפניו, ס'איז די א ס'איז א meaning אזוי, כיבוד אב איז נישט נאר כלפי די טאטע, ס'איז כלפי דיך, אזוי וויל איך זאגן פון די גמרא. דאס איז די מעשה רב שטיינמאן אז דער בחור האט געפרעגט. אז ער לערנט אין בני ברק און זיין עלטערן וואוינען אין ירושלים, און זיין מאמע וויל ער זאל גיין אייביג א sweater ווייל זי איז אייביג קאלט, צו ער דארף אויך גיין א sweater אין בני ברק. זי גייט נישט וויסן. דו פארשטייט מיר געזאגט טוסט נישט רייכערן. יא, דאס איז געווען. דאס איז די חשבון דא, יא. איז איז ס'זעט אבער אויס אז כיבוד אב ואם איז א חידוש בעצם, ווייל מהיכי תיתי, כיבוד אב ואם לכאורה דו ביסט מכבד דיין טאטע. דא זעסטו אז אפילו נאך ער שטארבט, די וועג וויאזוי דו רעדסט וועגן אים, איז בעצם האט נישט מיט דיין טאטע, ס'האט נאר מיט דיך. די וועג וויאזוי דו רעדסט מיט אים אפילו ער גייט קיינמאל נישט וויסן, אפילו ער care ט נישט, אפילו עס איז נישט עפעס וואס האט מיט אים, און ס'איז א עצם זאך פאר דיך אליין, דו דארפסט רעספעקט, דו דארפסט ווייזן רעספעקט פאר דיין טאטע. פיין. תנו רבנן, חכם משנה שם אביו ושם רבו, תורגמן אינו משנה לא שם אביו ולא שם רבו. וואס די סיסטעם איז אז עס איז דא א חכם, און דער חכם גיבט א שיעור. יא, אזוי ארבעט, אזוי אזוי גייט עס. ס'דא א גרויסע ישיבה, ס'דא א חכם, דער חכם גיבט, דער חכם גיבט די שיעור פאר וועם? ווער זיצט ביי די שיעורים? ניין! תלמידי חכמים! יא? נאכאמאל, תלמידי חכמים. וועגן דעם הייסט ער א תלמיד חכם, יא? ס'איז דא א צורבא מרבנן. צורבא מרבנן מיינט א בחור'ל. א בחור'ל וואס קומט אריין אין ישיבה, ער איז א צורבא מרבנן. ער איז א, ער קומט אריין אין די זאך. נאכדעם איז דא די תלמידים פון די חכם, און נאכדעם איז דא די חכם. יא? פיין. איז דער חכם, ער גיבט די שיעור פאר פאר זיינע תלמידים. יעצט די חכם איז ערשטנס לאו דווקא איז א גוטע orator, און אפילו אויב יא קען זיין האט נישט קיין הויכע קול, ס'דא געוויסע פארשידענע זאכן וואס מ'דארף האבן צו קענען, איז וועגן דעם איז געווען איז געווען אפאר דזשאבס, יא ס'איז געווען א תנא, יעדער יעדער חכם האט געהאט א תנא, אונז האבן שוין גערעדט פון דער תנא, דער תנא איז איינער וואס קען אלע ברייתות און אלע משניות אויסווענדיג, און ווען מ'האט געדארפט א מראה מקום האט מען אים געפרעגט און ער פלעגט נאכזאגן די ברייתות, פיין דער תנא, ער איז געווען א תנא, און נאכדעם ער האט אויך געהאט א מתורגמן, מתורגמן איז געווען ער האט איבערגעזאגט און מסביר געווען וואס די חכם האט געזאגט פאר די עולם, אפילו בית מדרש געפאקט אין בית מדרש, און די חכם רעדט, און די מתורגמן זיצט לעבן אים, שטייט אין front פון אים, און די מתורגמן זאגט איבער הויעך פאר די עולם וואס די חכם האט יעצט געזאגט. א מעשה ר' מאיר שפירא איז די חפץ חיים ביי די כנסי' גדולה, דארט ווי גערעדט פון דף היומי די אלע זאכן, איז ר' מאיר שפירא, ר' מאיר שפירא איז געווען א וועלטס orator, און די חפץ חיים איז געווען א זקן מופלג, ניינציג יאר אלט, די חפץ חיים האט גערעדט א דרשה, קיינער נישט געקענט גארנישט הערן, און ר' מאיר שפירא האט זיך אויפגעשטעלט נאכדעם און איבערגעזאגט די דרשה. און נאך ער האט נאך ר' מאיר שפירא געענדיגט איבערזאגן האט די חפץ חיים געזאגט, קיינמאל נישט געהערט אזא שיינע דרשה. בקיצור ער האט צוגעלייגט און ער האט דאס, בקיצור אבער דאס איז ממש די קאנצעפט פונעם מתורגמן, יא ס'איז דא די חפץ חיים אלט און דאס, קיינער קען אים נישט הערן, אבער ער איז די ער איז דער וואס מ'איז געקומען הערן, יא, ער איז די ער איז דער חכם, און דער מתורגמן איז בעצם א tape recorder, ווי זאגט עס איבער, איז א מיקראפאן, איז א מיקראפאן, ער איז נישט נאר א מיקראפאן, ער איז מסביר אסאך מאל, ער דארף צולייגן, פיין. יעצט, דער חכם מעג נישט זאגן די נאמען פון זיין טאטע, יא, דער חכם'ס טאטע. דער מתורגמן איז חכם משנה שם אביו ושם רבו. די נאמען פון זיין טאטע די נאמען פון זיין רבי. מתורגמן אינו משנה לא שם אביו ולא שם רבו. ער דארף נישט טוישן די נאמען פון די רבי און פון די טאטע. זאגט די גמרא אבי די מאן דארף די מתורגמן נישט טוישן. וועמענס טאטע דארף ער נישט טוישן? אילימא אבי דמתורגמן. וואס כאילו די מתורגמן'ס טאטע, כאילו ר' מאיר שפירא'ס טאטע. אז די חפץ חיים זאגט עפעס נאך אין זיין נאמען, איז קען ער עס זאגן כאילו אזוי ווי די חפץ חיים וואלט עס געזאגט. זאגט די גמרא ס'נישט אמת, און תתרגמ לאו חיובי, ער דארף אויך מקיים זיין כיבוד אב ואם, ווי פארוואס טאר ער, פארוואס מעג ער איבערזאגן די נאמען פון זיין אייגענע טאטע אן קיין נארמאלע כיבוד? אלא אמר רב ניין, שם אביו שם חכם, שם רבו שם חכם, כי הא דמר בר רב אשי, רב אשי'ס זון איז געווען א מר בר רב אשי, יא, יעדע איינער אנדערש איז נישט קיין מר בר רב אשי, רב אשי'ס זון איז יא געווען מר בר רב אשי, און ער כי הוה דריש בפירקא און ער פלעגט איבערזאגן ביי די דרשה פון זיין טאטע, איהו אמר אבא מרי, ער פלעגט זאגן דער טאטע האט געזאגט, יא אזוי מען זעט פריער אבא מרי איז, מען זאגט נישט אבא, מען זאגט אבא מרי, און בפרט אז ער איז טאקע געווען א תלמיד פון זיין פון זיין טאטע, איז ער פלעגט זאגן אבא מרי, מיין טאטע מיין רבי, ואמוראי, און אמורא דער מתורגמן דער וואס האט איבערגעזאגט בשם, איבערגעזאגט די דרשה, אמר הכי אמר רב אשי, ער פלעגט זאגן רב אשי האט געזאגט, ער האט נישט איבערגעזאגט די טאטע האט געזאגט, ער האט געזאגט רב אשי האט געזאגט. קיצור זעסטו אז די חכם דארף משנה זיין, אבער די מתורגמן דארף נישט משנה זיין, ער קען, obviously דארף געבן רב אשי רעספעקט, ער זאגט רב אשי אבער ער זאגט נישט. תנו רבנן. איזהו מורא ואיזהו כיבוד. וואס איז מורא? ס'איז דא צוויי מצוות. ס'איז דא א מצוה פון מורא אב ואם, ס'איז דא א מצוה פון כיבוד אב ואם. וואס איז מורא וואס איז כיבוד? איז מורא איז לא עומד במקומו ולא יושב במקומו ולא סותר את דבריו ולא מכריעו. ער טאר נישט שטיין אין די פלאץ ווי זיין טאטע שטייט אין בית מדרש. ער טאר נישט זיצן אויף זיין טאטע'ס בענקל, זיין טאטע'ס פלאץ ביי די טיש לכאורה. ס'איז נישט זיין בענקל, א בענקל ווייס איך נישט. מנהג אזוי, אויב די טאטע האט א בענקל וואס איז מיוחד פאר אים, טאר ער נישט זיצן אויף זיין בענקל. א armchair לכאורה טאר א זון נישט זיצן אויף, א קינד טאר נישט זיצן אויף א armchair. אבער יעצט again, מ'קען מוחל זיין, וועט מען זען שפעטער אין די גמרא. אבער בעצם מצד מורא אב ואם, טארסט נישט שטיין אין זיין פלאץ אין בית מדרש, טארסט נישט זיצן אויף זיין פלאץ, לא סותר את דבריו, טארסט דיך נישט דינגען מיט אים, ולא מכריעו, און נישט נאר directly טארסטו דיך נישט דינגען מיט אים, indirectly טארסטו אויך נישט. דהיינו אויב דיין טאטע טענה'ט זיך מיט איינעם, טארסטו נישט זאגן אז יענער איז גערעכט, אפילו דו האסט דיך נישט געדינגען מיט דיין טאטע, מעגסט נישט זאגן יענער איז גערעכט. אזוי לערנט רש"י. דער רמ"א לערנט אז ס'מיינט דו טארסט נישט מסכים זיין מיט אים. אויב דיין טאטע דינגט זיך מיט איינעם טארסטו נישט זאגן אה, מיין טאטע איז גערעכט. ווייל ס'איז disrespectful. ווער ביסטו? מיש דיך ארויס. כאילו דו ביסט נישט אין די position צו זאגן דיין טאטע איז גערעכט. ס'איז א disrespect. און אזוי ווערט געפסק'נט אין שולחן ערוך. so ביידע פון זיי טאר מען נישט טון. כיצד, כיבוד, וואס איז כיבוד? מאכל, געבט אים צו עסן, צו טרינקען, ער טוט אים אן, דעקט אים צו, און העלפט אים אריין און ארויס, קיצור, ער assist אים. מאכל, משקה, מלבוש, מכסה, מכניס און מוציא. איבעיא להו. דאס אז די זון האט כיבוד אב ואם, די זון דארף געבן צו עסן פאר די טאטע. משל מי? ווער דארף צאלן פאר די bill? די זון דארף, חוץ פון דעם וואס ער דארף קויפן די groceries, ער דארף צאלן פאר די groceries? מינוי אזוי, דאס האבן מיר שוין געזען, די זון דארף קויפן groceries פאר די טאטע מאמע. יא? דאס איז מאכל און משקה. סא ווער דארף צאלן? דארף איך אויכעט, איז כיבוד אב ואם עפעס איך דארף צאלן פאר פון מיין אייגענע טאש, אדער איך גיי איך קויף איין אויף מיין טאטע'ס credit card אויף די bill, אבער איך וועל טון איך וועל שלעפן פאר אים. איז א מחלוקת. רב יהודה אמר משל בן, די זון דארף צאלן. רבי אלעזר בן אושעיא אמר משל אב. פיין. דאס איז די מחלוקת. אורו ליה רבנן לרבי ירמי' ואמרי לה לבריה דרבי ירמי', די רבנן האבן גע'פסק'נט פאר רבי ירמי' אדער פאר זיין זון כמאן דאמר משל אב. אז די טאטע דארף, אז אויף די טאטע'ס חשבון. מיתיבי. נאמר כבד את כבד אביך ואת אמך ונאמר כבד את שם אהונך. איז אז די די אונז האבן נעכטן געזען אז די גמרא זאגט אז מען שטעלט די אייבערשטער האט צוגעשטעלט כבוד אביו לכבוד המקום. מה להלן בחסרון כיס. אזוי ווי מען דארף מכבד זיין די אייבערשטער קאסט עס געלט. עס קאסט געלט. עס קאסט געלט מצוות צו טון כל מיני מצוות קאסט געלט. און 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 מען איז מחיוב מען איז מחיוב אויסצולייגן געלט פאר דעם. איז אזוי אויך איז כיבוד אב ואם דאס דארף מען אויך אויסלייגן געלט. איז אי אמרת משל אב. מאי נפקא ליה מיניה? אויב די גאנצע מצוה איז משל אב, איז ווי איז דא א חסרון כיס? לכאורה דארפסטו נישט אויסגעבן געלט פאר דיין טאטע, אונז האבן דאך יעצט געזאגט אז מען דארף נישט. אונז האבן יעצט געזען אז ווען ס'איז דא groceries דארף די טאטע צאלן. איז אויב די טאטע דארף צאלן פאר די groceries ווי איז דא חסרון כיס ביי כיבוד אב ואם? זאגט די גמרא לביטול מלאכה. אין הכי נמי, אזוי. דו דארפסט נישט צאלן פאר דיין טאטע גארנישט, דו דארפסט נישט אויסלייגן קיין געלט, מינינג אזוי, כיבוד אב ואם איז ביז די בערזל, דו דארפסט דיך משוגע מאכן, דו דארפסט אים העלפן, דארפסט אים, דארפסט שלעפן די boxes, עס איז דא א leak אינמיטן נאכט, דארפסטו קומען טשעקן, דארפסט, אלעס דארפסטו טון, דארפסט נישט אויסלייגן געלט, זאגט די גמרא, אבער ווי, וואס איז די חסרון כיס, אז אפילו אויף די חשבון פון ארבעט, meaning אזוי, דו, צו נישט מאכן געלט, דאס דארפסטו יא טון. אין הכי נמי, דארפסט נישט אויסלייגן געלט, אבער דארפסט פארלירן געלט. דו האסט, אמאל גייסטו דארפן פארלירן געלט, יעצט איך האב שוין געזען די אחרונים רעדן אז א טאטע זאגט סתם א זון גיי גיי נישט קיין ארבעטן, דאס דארף ער נישט טון, דאס איז ער נישט מחיוב צו טון. אבער אויב בעט ער אים א טובה וואס גייט זיין אויף די חשבון פון ארבעט, דאס דארף ער יא טון. אבער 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 סתם א טאטע זאגט ארבעט נישט, דאס דאס נישט פון דעם רעדט מען. פיין, תא שמע. שני אחים שני שותפים האב ובנו הרב ותלמידו. דהיינו מענטשן וואס האבן זייער נאנטע relationships, יא צוויי ברידערס, צוויי שותפים, א טאטע מיט א זון, א רבי מיט א תלמיד, נאך אלץ אפילו זיי קוקן ארויס איינער פארן צווייטן financially, זיי הייסן צוויי אנדערע מענטשן, זיי הייסן צוויי אנדערע רשותים, פודין זה לזה מעשר שני, און זיי דארפן נישט צולייגן א חומש, אונז האבן שוין געלערנט די הלכה way back, אז ס'דא א דין אז אויב איינער לייזט אויס זיין אייגענע מעשר שני דארף ער צולייגן א פיפטל. איז למעשה אויב אויב א טאטע טוט עס פאר א זון אדער vice versa אפילו זיי זענען מורא'דיג נאנט, זיי הייסן נאך צוויי אנדערע קאסעס. מכין זה זה מעשר עני, אויב איינער האט מעשר עני צו געבן קען ער עס געבן פאר זיין ברודער אדער פאר זיין טאטע אדער פאר זיין רבי, אפילו זיי זענען מורא'דיג נאנט און אפילו ער האלט אים אויס. איז איך וואלט נישט געזאגט אז אה ער האלט אים אויס איז קענסט אים נישט געבן מעשר עני ווייל דו האלטסט אים אויס און מעשר עני דארף מען געבן פאר עני מען קען נישט נעמען פאר זיך. איז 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 אפילו זיי זענען מורא'דיג נאנט קען ער יא געבן מעשר עני. זאגט די גמרא אויב. אויב דו זאגן משל אז משל בן, גמרא זאגט כ'האב א ראיה ס'מוז זיין משל אב, אז כיבוד אב מוז זיין משל אב, פארוואס? ווייל אויב וואלסטו געזאגט אז כיבוד אב איז משל בן אז די זון דארף אויסהאלטן זיין טאטע, ווי קענסטו געבן דיין טאטע מעשר עני? לכאורה דו מוזט אים דו מוזט אים אויסהאלטן, ביסט פורע חוב במעשר עני, פשט אזוי, דו מוזט אויסהאלטן דיין טאטע, דו דארפסט אים געבן 300 דאלער א וואך פאר groceries, יא? איז אויב די הלכה איז אז דו דארפסט אים געבן 300 דאלער א וואך פאר groceries, איז וואלסטו נישט געמעגט נעמען דיין מעשר עני און געבן פאר דיין טאטע, ווייל דעמאלטס צאלסטו דיין bill, צאלסטו דיין אייגענע חוב, איז דעמאלטס געבסטו נישט מעשר עני פאר דיין טאטע, געבסטו מעשר עני פאר זיך, right? ווייל דו צאלסט דיין דיין bill פון מעשר עני, זאגט די גמרא ניין. וואס איז די פראבלעם? ווייל דו טארסט נישט. מעגסט געבן, דארפסט געבן צדקה צו דיין ברודער? ניין דאס איז נאר, דאס איז נאר ווייל דו דארפסט אויסהאלטן דיין ברודער. נאכאמאל, מחיוב ביסטו אויסהאלטן דיין ברודער? ניין. וועגן דעם איז צדקה, קענסט געבן פאר דיין ברודער, קענסט געבן פאר יענעם. איז פארקערט, איז א מעלה זאלסט געבן פאר דיין ברודער, ובתוכך אל תתעלם. יא, זייער גוט. אויב אויב אבער מעיקר הדין, די מצוה כיבוד אב ליגט אויף די זון אויסצוהאלטן זיין טאטע. און פונקט אז ער האט נישט, סאו וואס? ניין, אבער ס'איז דיין חיוב, דו קענסט נישט צאלן דיין bill מיט צדקה, אין כזה דבר. tuition פאר boys, בעצם וואלסטו נישט געמעגט, יא? איז פארוואס איז דא וואס יא? ווייל יענער זאגט אזוי, בעצם וואלט איך געקענט געבן א שוואכערע חינוך, לאמיר זאגן, און דאס איך געב איך צאל מער, אין הכי נמי, דאס איז בעצם וואס די גמרא ענטפערט דא אויכעט, אז אזוי, אין הכי נמי, ווען אויב אויב איך האב א מצוה אויסצוהאלטן מיין טאטע, אויב, איז עס נאר אויף א נארמאלע אופן, א נארמאלע standard, וואס האט א נארמאלע מענטש זיין עידזש וויפיל קאסט אים צו לעבן און דאס דארף איך אים געבן, וואס איז אויב דער טאטע האט א high standard? איז אזוי, מצד מצוות כיבוד אב בין איך נישט מחיוב צו געבן, מצד חיוב, מצד מיין חיוב אלס כיבוד אב בין איך נישט מחיוב, אבער מצד צדקה יא, ווייל ער איז א נצרך. א צדקה געבט מען לפי די standard פון א מענטש, אזוי איז די הלכה. די הלכה איז אז אויב איינער איז א יורד, און ער איז צוגעוואוינט צו א מורא'דיגע הויעכע standard, איז תומכי שבת בעצם, יעצט, אויב תומכי שבת האט נישט גענוג געלט איז עפעס אנדערש, אויב תומכי שבת האט גענוג א גרויסע קאסע, דארפן זיי אים געבן meatballs פאר שבת. עס איז טאקע אזוי. יעצט אזוי איז די הלכה. דו מוזט אפילו עבד לרוץ לפניו דארף מען אים געבן. יא, אפילו ער האט צוגעוואוינט האט א motorcade, דארף מען צוגעבן א motorcade. יא. אזוי איז די הלכה. יעצט again, תומכי שבת גייט האט א האט א האט א priority list obviously, so ס'גייט נישט געשען. אבער בעצם מדינא איז דאס א חלק פון צדקה. און ממילא זאגט די גמרא אזוי. וואס איז געווען די גמרא'ס קשיא? גמרא'ס קשיא איז ווי קען א זון געבן פאר זיין טאטע מעשר עני? לכאורה ער דארף anyway געבן פאר זיין טאטע, און אויב אזוי ווען ער גייט געבן זיין טאטע זיין אייגענע מעשר עני בעצם צאלט געבט ער פאר זיך מעשר עני, ער צאלט זיין אייגענע bill. זאגט די גמרא ניין, מען רעדט דא פון די חילוק, להעדפה, מען רעדט דא פון די פון די פון די פון די הפרש פון וואס ער דארט פיין. לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. תא שמע, שני אחים שני שותפים אב בנו רב תלמידו פועלים זה זה מעשר שני מכין זה זה מעשר עני. ואי אמרת משל בן נמצא זה פורע חוב משל עניים. אויב אזוי וואלט געווען יא אז ווען נישט צריכא דהעדפה. אי הכי איז גמרא ס'שטימט נישט, והיינו דקתני עלה אמר רב יהודה טבין מארעא למי שמאכיל את אביו מעשר עני. אונז האבן געלערנט אז אז א ברייתא רב יהודה זאגט אז געשאלטן זאל זיין אז אפילו מען קען געבן פאר טאטע מעשר עני, אבער איינער וואס גיבט פאר זיין טאטע מעשר עני זאל זיין געשאלטן ער זאל נישט האבן קיין ברכה. פארוואס? לכאורה אויב ער האט שוין געגעבן פאר זיין טאטע געלט, איז אי להעדפה, אויב ס'איז פאר די חילוק, מאי נפקא מינה? פארוואס? וואס גייט דיך אן? ס'איז טאקע ס'איז ריין צדקה, ווייל איך האב אים שוין געגעבן מיין מיין חוב וואס איך דארף אים געבן, און וואס איז די פראבלעם? זאג איך אפילו הכי זילי ביה מילתא. פון א טאטע געבט מען נישט פאר צדקה קאסע, meaning די צדקה קא די צדקה קאסע איז געבן פאר תומכי שבת, און די טאטע איז דיין טאטע, טו ביי דעם אזוי. יעצט פיין. תא שמע, ווייטער ווייסען אונז נאך נישט וויאזוי מען פסק'נט, צו ס'איז משל אב אדער משל בן, אונז האבן פרובירט ערשט צו ברענגען א ראיה ס'איז משל בן, נאכדעם די גמרא זאגט ס'נישט קיין ראיה, יעצט האט מען פרובירט צו ברענגען אז ס'איז א ראיה משל אב, האט מען געזען אז ס'איז אויך נישט קיין ראיה, תא שמע, שאלו את רבי אליעזר עד היכן כיבוד אב. ביז ווי איז די מצוה פון כיבוד אב, ומה אמר להם, כדי שיטול ארנקי ויזרקני לים בפניו. כיבוד אב ואם, אמר להם, אמר להם, האט שאלו את רבי אליעזר, עד היכן כיבוד אב ואם, אמר להם, האט ער זיי געזאגט, כדי שיטול ארנקי ויזרקנו לים בפניו ואינו מכדימו, אז ער נעמט זיין בערזל און ער ווארפט עס אריין אין ים און די זון react נישט. זאגט די גמרא, אי אמרת משל אב, מאי נפקא ליה מינה? זאגט די גמרא אזוי, ס'מוז זיין ס'איז משל בן. פארוואס? ווייל, ווייל אויב ס'איז, אויב די הלכה איז אז דיין טאטע האט נישט קיין רעכט צו נעמען דיין געלט, איז קען נישט זיין אז ער רעדט דא אז ער נעמט די זוהן'ס געלט, ער האט נישט קיין רעכט צו נעמען מיין געלט, ס'איז נישט כיבוד אב ואם, אונז האבן דאך יעצט established כיבוד אב ואם, אויב איך האלט אז ס'איז משל אב, פשט איז אז כיבוד אב ואם איז די איז דו דארפסט מכבד זיין דיין טאטע ביז ס'קומט אן צו דיין בערזל. איז האט די טאטע נישט קיין רעכט צו נעמען דיין בערזל, איז ווען ער פרעגט ביז ווי די מצוה כיבוד אם קען ער נישט ענטפערן וועגן די זוהן'ס בערזל, מוז מען רעדן וועגן די טאטע'ס בערזל. אזוי ווי עס גייט זיך אן. זיין אייגענע געלט, מיש מיך ארויס, וואס ווילסטו? ער זאגט ביז ווי איז כיבוד אב ואם, זאגט ער ער נעמט, אויב דיין טאטע נעמט האט א ראלעקס, ער ווארפט עס אריין אין די ים, זיין אייגענע ראלעקס, יא, ער ווארפט עס אריין אין די ים, און דו זאגסט גארנישט. משוגע וואס האטס מיט מיך? זאגט די גמרא, ניין, יא דיין טאטע איז דאך 95, ער גייט שטארבן any day, און די ראלעקס איז דאך מיינס, יא, נאך אפאר טעג, און נאך אלץ, בעצם איז דא א מקום זאלסט ווערן אויפגערעגט, דרך אגב עס איז נישט דיינס, אבער בעצם איז זייער frustrating, ס'איז ראוי ליורשו, ס'גייט זיין מיין געלט, אפילו אויך זאגסט גארנישט. למעשה, פאר מען ווערט אלט, ווייל מען ווערט אלט קען מען שוין נישט רעדן וועגן דעם, נאר מאכן א צוואה. ס'איז נישט קיין joke, ראוי ליורשו מיט קינדער, ס'הארגעט די relationship מיט קינדער. ס'דארף זיין א וואס. הא? ס'דארף זיין א וואס, אין הכי נמי, ס'איז נישט יעצט, מען ווערט אביסל דאס, די זאך איז, מען דארף, מענטשן כאפן נישט. א צוואה וואס איז נישט 100% legally binding איז גארנישט ווערט. ס'איז גארנישט, ס'איז שטותים. ווייל ווען מ'רעדט פון אסאך געלט און די קינדער וועלן זאגן בע בע בע, מ'גייט צו א רב, דער רב האט געזאגט מ'דארף נישט פאלגן, ס'איז גארנישט ווערט. ס'דארף זיין מיט א lawyer, ס'דארף זיין מיט, ס'דארף זיין א legal will, מיט א רב, מיט אלעס, אויב נישט איז סתם גרויס באמת א שאד, א גאנץ לעבן מ'ארבעט כאילו פאר די קינדער, כפרה רעד איך, אבער כאילו מ'ארבעט פאר די קינדער און נאכדעם די קינדער וועלן זיך סתם הרג'ענען, וואס איז די point? מען דארף, ס'איז א זאך מען דארף טראכטן וועגן. נאכנישט, okay, נאכאמאל. so מען דארף עס האלטן, you have to have it in mind. דאס איז די ראוי ליורש, דאס איז די resentment, על כל פנים זאגט ער אז די resentment, אפילו ראוי ליורש טאר נישט זיין. יא, unfortunately, דאס איז דאס איז זייער אסאך מענטשן, okay fine. לאמיר לאמיר שוין פארקראכן. וכי הא דרבה בר רב הונא, אה, רבה בר רב הונא איז רב הונא קרא שיראי באנפא רבה ברי' אמר איזל אחזי רתח או לא רתח. אזוי ווי אז וואס? אזוי ווי דער מאן אז רב הונא האט אמאל צעריסן א טייערע scarf אין front פון זיין זון, און ער האט געזאגט איך וויל אים טעסטן, איך וויל טעסטן זיין temperament, ער גייט זיך אויפרעגן אדער גייט זיך נישט אויפרעגן. זאגט די גמרא, זייער א שיינע טעסט וואס דו מאכסט אויף אים, אבער ודילמא רתח, וכבוד ונעבד עס וועט מכשול, ער וועט זיך אויפרעגן אויף דיך, און כיבוד אב ואם, און עס וועט נישט טויגן, און ער וועט זיך אויפרעגן אויף זיין טאטע, ער וועט עובר זיין אויף כיבוד אב ואם. זאגט די גמרא, ניין דמחיל ליה ליקרא, ער האט מוחל געווען אויף זיין כבוד. זאג מיר וואו קומט שוין בל תשחית? ווי מעגסטו ווי מעג ער צערייסן זיך בל תשחית? ווי מעגסטו צערייסן א גוטע זאך? א גוטע שיינע scarf ווי מעגסטו דאס טון? זאגט די גמרא, דעביד ליה בפומבדיינא, ער האט עס געטון אויף די scene, מיינט האט ער עס נישט קאליע געמאכט. די גמרא, ווי שמחה לרזך, וועגן דעם איז ער נישט אויפגערעגט געווארן, גרויסע קינד, זאלסט זען די scene, לאמיך זען זאלסט צערייסן נישט אויף די scene. די גמרא, דעביד ליה בשעת ריתחא, ער האט עס געטון בשעת ער איז געווען אויפגערעגט, האט ער נישט, he didn't pay attention פונקטליך ווי, ער האט געזען אז זיין זון איז אין א שלעכטע mood. האט ער אפגעמאכט, ווייס איך, לאמיך זעהן ווי ווייט די שלעכטע mood וועט אים נעמען, ער וועט זיך אויפרעגן אויב ער וועט זעהן אז איך צורייס עפעס נאכמער, אדער, meaning די bad mood וועט בלייבן, אבער עס וועט נישט escalate ן. און דאס איז געווען די טעסט וואס ער האט געמאכט פאר זיין זון. על כל פנים, איז דאס איז די, דאס איז בנוגע די די טאטע אוועקווארפן עפעס וואס באלאנגט פאר אים, און זעהן צו זיין זון וועט זיך אויפרעגן אדער נישט. על כל פנים, די הלכה איז אז משל אב. א זון איז נישט מחיוב אויסהאלטן זיינע עלטערן, א זון איז נישט מחיוב צו ער איז נישט מחיוב צו קויפן groceries פאר זיינע עלטערן, אבער אבער זאל איך זאגן, אויב די זון האט געלט און די טאטע האט נישט קיין געלט, בית דין וועט אים צווינגען אויסהאלטן זיינע עלטערן, אזוי שטייט אין ריף, אז בית דין וועט אים צווינגען אויב די זון איז א בעל פרנסה, meaning אזוי, אויב האט ער פשוט צו לעבן רעדט מען נישט פון, אבער אויב די זון איז א בעל פרנסה, גייט בית דין צווינגען די זון אויסהאלטן זיין טאטע. יעצט, אויב ביידע האבן נישט קיין געלט, איז ער נאך אריין. די זון איז נישט מחיוב אויף זיין טאטע, אבער ער איז מחיוב צו געבן נאך געלט פאר זיין טאטע. ער דארף אים גיין קלאפן אויף טירן, ווייל ביסט נישט מחיוב אויסצולייגן געלט, אבער די צייט האט מען געשמועסט דארפסטו יא אוועקגעבן פאר דיין טאטע. איז די צייט, די צייט דארפסטו, פיין, דארף ער גיין קלאפן אויף טירן. און דאס איז כיבוד אב ואם. so, בעצם אזוי, אויב ביידע האבן געלט, איז דארפסטו אים גיין קויפן די groceries אויף זיין account, אויף די טאטע'ס account. אויב די זון האט געלט און די טאטע האט נישט קיין געלט, וועט די זון דארפן אויסהאלטן זיין טאטע, בית דין וועט אים צווינגען. אויב ביידע האבן נישט קיין געלט, איז דארף ער טאקע נישט אויסהאלטן, ער דארף נישט אוועקגעבן די דאלער וואס ער האט, מינוי אזוי, וואס מיינט ביידע האבן נישט קיין געלט? אויב די זון האט נאר געלט צו לעבן און האט נישט מער, איז ער נאך אן ארעמאן, ער דארף נישט אויסהאלטן זיין טאטע, אבער דארף ער גיין נאך געלט פון טאטע, ער דארף שאפן געלט, ער דארף זיכער מאכן די טאטע האט גע cover ט דאס סוף חודש. פיין. מתני ליה רב חזקאל לרמי בריה, איז רב חזקאל האט געלערנט מיט זיין זון רמי. יעצט פשוט א back דאס אז ס'איז דא איז דא ד' מיתות בית דין, סקילה שריפה הרג חנק, איז די הלכה איז אז איינער וואס האט באקומען. יעצט יעדער איינער איז בית דין האט געהאט זייער jails, איז געווען די cells אויף death row איז געווען אלע אנדערע cells, סאיז געווען א cell פון די נשרפים, די cell פון די נסקלים, meaning די אלע מענטשן באקומען סקילה, פאר whatever עבירה זיי האבן באקומען, די אלע מענטשן באקומען שריפה, יא? סאו יעצט אין די אויף די cell וואס איז געשען אויב אונז ווייסן מיר אז עס איז געקומען חברה פון די נסקלים, זיי האבן זיך אריינגעמישט אין די נשרפים אונז האבן נישט קיין אהנונג ווער איז וואס. יעצט דו קענסט נישט געבן פאר א מענטש א מער הארבערע מיתה ווי די תורה געבט אים ווייל ער deserve ט עס נישט. Right? סאו איז דא דא א פראבלעם. וויל די איז דא א מחלוקת תנאים וואס איז וואס איז הארבער וואס איז א שווערערע מיתה סקילה אדער שריפה? ס'איז א מחלוקת רבי שמעון און די חכמים. רבי שמעון האלט אז סקילה איז מער חמור, רבי שמעון האלט אז אז שריפה איז מער חמור, און די חכמים האלטן אז סקילה איז מער חמור. פיין. איז רבי יחזקאל לערנט די משנה, משנה סנהדרין, ער לערנט די משנה מיט זיין זון. איז פאר זיין זון רמי. איז רבי ח, מתני רבי יחזקאל לרמי בר עינא, נשרפים ונסקלים, אויב די נשרפים האבן זיך אויסגעמישט אין די נסקלים, אין די cell פון די נסקלים, רבי שמעון אומר ידונו בסקילה ששריפה חמורה. אז יעדער דארט גייט באקומען סקילה, ווייל שריפה איז מער חמור. איז רבי יהודה זיין אנדערע זון, יא ער האט צוויי זון, רמי און רבי יהודה, איז רבי יהודה זיצט דארט און ער הערט אויס ווי זיין ווי רבי יחזקאל לערנט מיט זיין זון, ער זאגט אים אבא לא תתנאי הכי, נישט אזוי, מאי איריא שריפה חמירא, תיפוק ליה דרובא נסקלים נינהו, ער זאגט איך פארשטיי נישט, זאגסט מיך אזוי, ס'דא די cell פון די נסקלים, יא? יעצט איינער פון די נשרפים אדער צוויי אדער דריי האבן זיך אריינגעמישט אין די נסקלים, זאגסטו אז מען גיבט יעדעם איינעם סקילה, פארוואס? ווייל שריפה איז מער חמור. זאגט ער נישט וועגן דעם, אפילו זענען ביידע די זעלבע, וואלסטו anyway געדארפט געבן שריפה, סקילה, ווייל סקילה איז די רוב, און ממילא דארפסטו טון ווי די רוב, און ממילא וואס דארפסטו מיך קומען זאגן, האסט נישט קיין ראיה פון דעם אז רבי שמעון זאגט אז מען געבט יעדעם איינעם שריפה, סקילה, איז נישט ווייל שריפה איז חמור, פשוט ווייל שריפה איז, וואס זאגסטו? אויב סקילה איז הארבער וואלטן זיי נישט אהין געגאנגען. זייער גוט. גוט. איז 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 זאגט ער קען נישט ברענגען קיין ראיה, דאס זאגט ער פאר זיין טאטע, דו זאגסט מיך אז די סיבה פארוואס מען געבט אים אז די סיבה פארוואס מען געבט אים סקילה איז ווייל שריפה איז חמור, נישט וועגן דעם, מען געבט אים סקילה פשוט ווייל רוב מענטשן דארט האבן סקילה און עס בטל ברוב. זאגט אים זיין טאטע, יא, לערן, טראכט זייער גוט, אבער וואס וועסטו טון מיט די סיפא? די סיפא שטייט, די חכמים זאגן ניין, אז מען געבט שריפה. פארוואס? ווייל סקילה איז חמור. איז אויב ביסטו גערעכט יעצט אז ס'איז די other way around, בין איך אזוי, ער זאגט אז זיין טאטע, אויב אונז דינג מיר זיך דא, אויב אונזער נידון דא איז צו וועלכע איז מער חמור, יא, איז מוז מען זאגן אז די אז די אז די חמור, אז אז די וואס איז מער הארב איז געווען די רוב. און די חידוש איז אז דא דא 100 מענטשן אויף death row און יעדער איינער גייט באקומען א א שוואכערע sentence וועגן ס'איז אפשר דא דא צוויי חברה וואס האבן א שוואכערע sentence, יא, און מ'קען זיי נישט געבן א הארבערע sentence. די, נאר אזוי קענסטו זאגן די הלכה, ווייל פארקערט וועסטו זאגן פשוט אז ס'איז רוב, ס'האט גארנישט מיט דעם. זאגט זיין טאטע ביסט גערעכט, סברה'דיג, אבער וואס וועסטו מיט די סיפא? די סיפא איז, חכמים דינגען זיך. יעצט אויב די חכמים דינגען זיך, איז ווי ווייסטו עס ווייל די חכמים האלטן אז די פארקערטע איז די הארבע, אפשר איז ווייל ס'איז רוב. יא? ס'איז דא א פראבלעם, די משנה זאגט אזוי, הנשרפים ונסקלים, רבי שמעון זאגט מ'געט יעדעם איינעם סקילה, און די חכמים זאגן מ'געט יעדעם שריפה, וואס איז די מחלוקת? ער האלט אז דאס איז חמור און ער האלט דאס איז חמור. זאגט איז ער האט נאר געהערט די ערשטע משנה, די ערשטע האלב, רבי שמעון, זאגט ער דארט אז טויש די גירסא, ווייל ס'קען נישט זיין דיין גירסא אז אז די שריפה און די סקילה, ווייל די שריפה און די סקילה האט גארנישט מיט חמור, ס'איז פשוט אלץ רוב, זאגט ער זייער גוט, נו וואס טוהן מיט די חכמים וואס דינגען זיך? איי, סאו האסט געטוישט די גירסא, האסט נישט, איז די חכמים וועט נישט שטימען יעצט, ניין די צווייטע האלב נישט שטימען. דאן אין פאל? יא, זאגט ער, ניין, אין הכי נמי. די חכמים פשוט ענטפערן, אונז האלט מיר בעצם אין הכי נמי, ס'וואלט געווען מצד רוב אויך. נאר אונז זאגן מיר דאך עפעס wrong. דו זאגסט אז שריפה איז חמור, אז שריפה איז מער חמור. אונז זאגן מיר דאך עפעס wrong, סקילה איז מער חמור. דאס איז די conversation וואס רמי איז ignored, יא, רבי יחזקאל לערנט מיט זיין זון רמי, און זיין אנדערע זון רבי יהודה וואס איז געווען וועלטס עילוי, האט זיך אריינגעמישט און האט געהאט א גאנץ אנדערע שמועס מיט זיין טאטע. יעצט שמואל, דער רבי, יא, שמואל דער ראש ישיבה, שמואל זיצט אין די זייט, און רבי יהודה איז זיין תלמיד, יא, רבי יהודה א תלמיד מובהק פון שמואל, אמר רבי יהודה אמר שמואל, אייביג אין גאנץ שס, יא, רבי יהודה איז א תלמיד פון שמואל, און ער שרייט אים אן, נישט ער רעדט מיט זיין טאטע. ער רעדט אזוי אבא לא תתנאי הכי, בפרט אז טאטע איז א גרויסע תלמיד חכם, יא, אבער אן דעם, מען רעדט נישט אזוי צו א טאטע. דאס איז די קאנ די, וועגן דעם קומסט דא אריין. לאמיר זען. לאמיר צוריק גיין צו מתני לה רבי יחזקאל דרמא בריה. הנשרפים ונסקלים, וואס איז אויב די נשרפים האבן זיך אריינגעמישט אין די cell פון די נסקלים? רבי שמעון אומר ידונו בסקילה, יעדער באקומט סקילה וואס דאס איז די מיעוט. שהשריפה, ניין פארקערט דאס איז די רוב. שהשריפה חמורה. פארוואס? ווייל שריפה איז מער חמור. מילא קענסטו נישט געבן פאר די עולם, פאר די, פאר די עולם דארט, פאר די צוויי דריי, די דין, די, דו קענסט זיי נישט געבן קיין שריפה, ווייל קען זיין ס'איז א ספק יעדער איינער אויב האט שריפה אדער נישט. דארפן זיי באקומען די גרינגערע. יא, איז אמר ליה רב יהודה בריה, אבא לא תיתנייה הכי, איז נישט מסתבר וואס דו זאגסט, זאלסט נישט לערנען אזוי, פארוואס? מאי איריא שריפה חמורה? וואס האט עס מיט שריפה חמורה? תיפוק ליה דרובא נסקלים נינהו, ממילא גיבט מען יעדעם איינעם די דין פון די רוב, איז אפילו זיי זענען די זעלבע וואלט מען געגעבן די דין פון די רוב. אלא הכי תיתנייה, הנסקלים ונשרפים, אויב די נסקלים מישן זיך אריין אין די נשרפים, איז דעמאלטס איז שוין א גרויסע חידוש אז די 100 מענטשן דא באקומט יעדער איינער א discount. איז אמר ליה זאגט אים דער טאטע צוריק אי הכי אימא סיפא חכמים אומרים ידונו בשריפה, דער טאטע זאגט מען קומט שריפה שהסקילה חמורה, מאי איריא דסקילה חמורה, תיפוק ליה דרובא נשרפים נינהו, האסט דאך יעצט געטוישט די גירסא, קומט אויס אז רוב זענען איז איז די דין איז אז אז איז איז די מעשה איז אז רוב זענען רוב זענען נשרפים, איז ממילא די רבנן געבן די דין פון די רוב האסטו גארנישט אויפגעטון מיט flip ן די גירסא. אמר ליה ניין. התם רבנן דקאמרי ליה לרבי שמעון, דאס זאגט דקאמרי שריפה חמורה, לא, סקילה חמורה. פשוט די רבנן ענטפערן צוריק רבי שמעון, און אין הכי נמי, די זעלבע דין וואלט געווען לויט די רבנן אויב זיי זענען די זעלבע. ס'האט נישט טאקע מיט דעם אז ס'איז חמור, די זעלבע דין וואלט געווען אויב ס'איז די זעלבע. איז פשוט די רבנן ענטפערן צוריק, דו זאגסט מיך אז די סיבה פארוואס אז דו זאגסט מיך אז ניין, סקילה חמורה. אמר ליה שמואל לרב יהודה שיננא, שיננא מיינט א שארפע קאפ, שיננא, לא תימא ליה לאבוך הכי, מ'רעדט נישט אזוי צו א טאטע. דתניא, הרי שהיה אביו עובר על דברי תורה, איינער וואס זיין טאטע איז עובר על דברי תורה, אל יאמר לו אבא עברת על דברי תורה. מען זאגט נישט פארן טאטע דו האסט עובר געווען, אלא מען זאגט אבא כך כתוב בתורה. שטייט אזוי אין תורה, קוק אריין אין שולחן ערוך, basically. די גמרא כך כתוב בתורה צורי קא מצער ליה, מען טאר נישט זאגן פארן טאטע קוק אריין אין שולחן ערוך, איז disrespectful. אלא אמר לו אבא מקרא כתוב בתורה כך. מיינט דו קענסט אים זאגן א objective הלכה וואס האט גארנישט מיט דיך און דיך, ס'דא הלכה אין שולחן ערוך, ווייסט דו הלכה אין שולחן ערוך, whatever. דער טאטע זאל אליין פארשטיין ער האט געמאכט א mistake. על כל פנים. אבא לא תיתנייה הכי טאר מען זיכער נישט זאגן. און דאס האט רב שמואל, דאס האט שמואל אריינגעגעבן מוסר פאר פאר רבי יהודה, פאר רבי פאר רבי יהודה, יא. אלעזר בן מתיא אומר, אבא אומר השקני מים און מצוה לעשות, וואס זאל איינער טון אויב איז דא א מצוה וואס איז עובר, איז דא א לוויה דא וואס גייט אדורך, און ס'איז א מצוה צו גיין מלווה זיין את המת, און זיין טאטע בעט אים א טרינק, וואס זאל ער טון? זאגט ער מניחני כבוד אבא ועושה את המצוה שאני ואבא חיוב במצוה. מיך און די טאטע זענען דאך ביידע מחיוב אין די מצוה, און ממילא איז איז ער איז אויך מחיוב, איז טו איך די מצוה, און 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 ס'איז נישט ס'קומט נישט אין די וועג פון כיבוד אב ואם. איז בן יהודה אומר אם אפשר מצוות למצוה דאס על ידי אחרים תעשה על ידי אחרים וילך הוא בכבוד אביו. אויב איז דא אנדערע מענטשן וואס קענען טון יענע מצוה וואס קענען cover ן פאר אים, און מען דארף אים נישט האבן מורא'דיג וויכטיג, איז איז זאל ער טון, זאלן אנדערע מענטשן טון יענע מצוה, און ער זאל טון זיין כיבוד אב, אבער למעשה הלכה כיסא מעיד, אזוי טאקע די הלכה אז אויב איז דא א מצוה וואס אנדערע מענטשן קענען טון, איז דארפסטו טון דיין כיבוד אב. אמר רבי יצחק בר שילא אמר רב מתנה אמר רב חסדא, האב שמחל על כבודו כבודו מחול, הרב שמחל על כבודו אין כבודו מחול. א טאטע קען מוחל זיין אויף זיין כבוד. און איך מיין רוב פון אונז זענען גאנץ אסאך מוחל אויף אונזער כבוד. יעצט. אפילו א טאטע קען מוחל זיין זיין כבוד, איז דא געוויסע זאכן וואס פשוט wrong מוחל צו זיין, יא? ס'איז wrong מוחל זיין אז א טאטע זאל לאזן זיין זון אים רופן ביים נאמען, פשוט דאס מגדל זיין א קינד א חיה. און I guess ס'ווענדט זיך יעדער איינער האט וויאזוי זיין culture ווי ער איז אויפגעוואקסן, וויפיל איז ס'אים okay מוחל זיין אויף זיין כבוד און וויפיל נישט. ס'דא מענטשן וואס זיי לאזן זייער קינדער זיצן ביי זייער פלאץ ביים טיש. יעצט, again, ס'איז culture זאכן. I guess איינער וועט לאזן. יעצט, ס'ווענדט זיך. יא, איך וואלט געזאגט אז ס'ווענדט זיך. א dining room טיש שבת צופרי איז wrong. Again, יא, ס'איז א טאטע'ס פלאץ, מ'זיצט נישט דארט. So again, ס'ווענדט זיך. ווענדט זיך ווען, אבער על כל פנים מ'קען מוחל זיין. די כבודו מחול, meaning די זון בעצם איז off the hook, אויב די טאטע איז מוחל. אבער א רבי קען נישט מוחל זיין אויף זיין כבוד. רבי יוסף אמר, אפילו הרב שמוחל על כבודו, כבודו מחול. שנאמר והשם הולך לפניהם יומם. זעסט די אייבערשטער משמש געווען די אידן, די אייבערשטער איז געגאנגען אין front פון די אידן, האט זיי באלאכטן, האט זיי, און זעסט אז די אייבערשטער וואס כאילו די רבי איז קען אויך מוחל זיין אויף זיין כבוד, אמר רבא חש, דאס איז נישט דומה. התם הקדוש ברוך הוא עלמא דיליה ותורה דיליה. איז מוחל על יקרא, דער אייבערשטער קען טון וואס ער וויל, ס'איז זיין וועלט, ס'איז זיין תורה, ס'איז זיין מענטשן, איז דער אייבערשטער מוחל אויף זיין כבוד. הכא תורה דיליה, דער תלמיד חכם, וואס קען ער נישט מוחל זיין אויף זיין כבוד, ווייל מ'איז אים מכבד, מ'איז נישט מכבד אים, מ'איז מכבד די תורה. עס איז נישט זיין, ער קען עס נישט מוחל זיין, ס'איז נישט זיין כבוד. אבער ניין, רבא צוריקגעצויגן, אמר רבא, ניין, אין, תורה דיליה, דכתיב בתורתו יהגה יומם ולילה, אין זיין תורה. די תורה, נאך נאך איינער לערנט תורה, ווערט די תורה זיין אייגענע תורה, און ממילא קען ער מוחל זיין אויף זיין כבוד. די גמרא איינס, נישט אמת, רבא האט קיינמאל נישט, רבא האט קיינמאל נישט צוריקגעצויגן. פארוואס? רבא משקה בי הילולא דבריה, רבא האט חתונה געמאכט זיין זון, און און אלס בעל שמחה איז ער געגאנגען געגעבן פאר די עולם לחיים, און געזעצן דארט די גדולי הדור, כ'מיין יעדער איז געווען דארט, איז געזעצן דארט רב פפא מיט רב הונא בריה דרב יהושע, זענען ממש געווען די גדולי הדור, און און זיי האבן גענומען און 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 וקמו מקמייהו, זיי האבן זיך אויפגעשטעלט, זיי האבן געגעבן רעספעקט. און ר' מרי ר' פנחס בריה דרב חסדא וואס זענען נישט די ממש די גדולים וואטעווער זענען איין דור איין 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 level ווייניגער איז זיי לא קמו מקמייהו זיי האבן זיך נישט אויפגעשטעלט איקפד האט ער געזאגט פאר זיי אה הני רבנן רבנן ענק זענען ענק זענען די גרויסע תלמידי חכמים וועגן דעם קענען ענק זיך נישט אויפשטעלן והני רבנן און די אלע גדולי הדור וואס זיצן דארט זיי וואס האבן זיך אויפגעשטעלט פאר מיך זיי זענען לאו רבנן, כאילו זיי זענען נישט קיין עכטע, זיי זענען plain ע plain ע רעבעס, יא? כאילו ער איז געווען, ער האט מקפיד געווען אויף זיי, כאילו וואס שטעלסט זיך נישט אויף? די גרוי אויב די גדולי הדור האבן זיך אויפגעשטעלט, ענק קענען זיך נישט אויפשטעלן ענק זענען תלמידי חכמים? און זעסט אז רבא האט נישט אינגאנצן, רבא האלט אז מען קען נישט מוחל זיין, ווייל די גמרא שטייט אזוי אז מען קען מוחל זיין אינגאנצן, האט ער נישט אזוי מקפיד געווען, אבער אבער זעסט אז אז מען נישט מען קען נישט אינגאנצן מוחל זיין. גמרא ניין. אה, וסי אויכעט, ר' פפא אויף משקה ביי לילא דאבא מר בריי, איז ר' פפא האט אויכעט געגעבן צו די עולם צו טרינקן ביי זיין זוהן'ס חתונה, ודא ליה כסא לרבי יצחק בריה דרב יהודה ולא קם מקמיה, רבי יצחק בריה דרב יהודה האט זיך נישט אויפגעשטעלט פאר אים ווען ער האט אים געגעבן א לחיים, והקפיד, און ער האט אויך מקפיד געווען, איז לכאורה אויב מען קען מוחל זיין, אבער רב שמוחל על כבודו כבודו מחול, וואס ביסטו אזוי מקפיד? זאגט די גמרא, אפילו הידור מעבד לי בעי. עפעס מיין איך דארפסט דיך נישט אויפשטעלן, ווייז אביסל רעספעקט, עס טוט נישט וויי, מיין איך דארפסט טאקע נישט אויפשטיין, איך בין okay זיץ, איך וויל זאלסט זיצן. דאס דאס מיינט בעצם האסט זיך אויפגעשטעלט אבער דו ביסט ווערט אזויפיל רעספעקט און נישט נאכאמאל, דו ביסט ווערט האסט זיך אויפגעשטעלט אינגאנצן, אבער דו ביסט ווערט איך זאל, וואס מיינט עס בעצם, ס'מיינט איך acknowledge, איך acknowledge דיין כבוד, יא, וואס מיינט, וואס מיינט ווען מ'גייט אזוי, ס'מיינט אזוי, איך גיי זיך נישט אויף, לאמיר זיך נישט פאפן, איך גיי זיך נישט אויפשטעלן, איך בין לא כמוסר. ווען דו ביסט די רב פון שטאט וואלט איך זיך אויפגעשטעלט. אבער איך acknowledge ביסט אריינגעקומען אין בית מדרש. דאס מיינט עס, יא? דאס דאס האט גע bother ט פאר רב. רב זאגט אזוי, בעצם איך בין cool, שטעל דיך נישט אויף, ס'איז גוט, איך בין ס'איז גוט. און איך האלט אז תורה דיליה און איך קען מוחל זיין. נאטורליך יא חי. עפעס dignity קענסט מיך געבן. אמר רב אשי אפילו מאן דאמר רב שמוחל על כבודו כבודו מחול, נשיא שמוחל על כבודו אין כבודו מחול. ס'דא א גאנצע hierarchy, און גייט זיכער נישט אריין אין דעם יעצט. פון פון די סיסטעם וויאזוי עס האט געארבעט. עס איז געווען א נשיא. עס איז געווען רעגולער מענטשן, עס איז געווען א נשיא, און אין בבל איז געווען א ריש גלותא. איז די מענטשן האבן געהאט, עס איז נישט נאר געווען אזוי דער ראש ישיבה. עס איז ער איז דער ער איז דער leader פון די אידן. יא, ער ממש כל מיני הלכות וועגן דעם. ס'איז א ס'איז א ריזיגע מעמד. ס'איז א מורא'דיגע special מעמד. יא. ס'איז געווען א משפחה פון נשיאים. ווער, וויאזוי ווייסטו ווער איז געווען דער נשיא? אונז האבן נעכטן געשמועסט די חילוק צווישן רב און רבי, יא? רב איז איינער וואס האט נישט קיין סמיכות, אזוי ווי די אלע מענטשן וואס האבן יעצט געזען, רבי יהודה, רבי יצחק, רבי יחזקאל. און רבי'ס וואס האבן יא סמיכות זענען די תנאים און אמוראים פון ארץ ישראל. דא רבן, ווער איז רבן? רבן גמליאל, וואס איז דער ניען, דער funny ניען דארט? רבן, רבן יוחנן בן זכאי, יא? רבן, ס'איז נישט רבי יוחנן בן זכאי, דארף אייביג מקפיד זיין, יא? דער רבן, רבן יוחנן בן זכאי, רבן גמליאל, רבן שמעון בן גמליאל, זייער specific מענטשן הייסן רבן. יא, זיי, פינף, זעקס מענטשן, זיי זענען די נשיאים. יא, יעצט, ווער זענען די נשיאים? הלל, רבי יוחנן בן זכאי, תלמיד פון הלל, ניין, יא, רבי יוחנן בן זכאי איז תלמיד פון הלל, רבי גמליאל איז הלל'ס זון, שמעון בן גמליאל, רבי גמליאל'ס זון, זיין זון האט געהייסן גמליאל, זיין זון האט געהייסן שמעון, זיין זון האט געהייסן רבי, רבי איז געווען א נשיא, זיין זון האט געהייסן שמעון, גמליאל, וויפיל מאל? צוויי אדער דריי אדער פיר מאל, דאס זענען געווען די נשיאים, זעקס זיבן מענטשן, יא. יא, ס'איז געווען די משפחה פון בית רבי, זיי זענען געווען די נשיאים. נאכאמאל, היל, רבי יוחנן בן זכאי איז נישט געווען אין די משפחה. רבי יוחנן בן זכאי איז געווען ביי די חורבן הבית, ער איז געווען די נשיא. און נאכדעם זענען זיי געגאנגען קיין יבנה, די ישיבה, אבער דאס איז די נשיא, יא. רבן, וואס מיינט רבן? אונזער רבי. וואס מיינט אונזער רבי? אונזער רבי מיינט יעדעמ'ס רבי, יא? מיינט נישט דא מיין רבי מיט דיין רבי, רבי אליעזר, רבי שיע, רבי עקיבא זענען מיין רבי דיין רבי, רבן מיינט אונזער רבי, יא? רבן איז די רבי פון כלל ישראל, דאס איז רבן יוחנן בן זכאי, גדול, יא שטייט אין איגרת רבי שיע גאון אזוי, גדול מרב רבי, יא? רבי איז גרעסער פון רב, גדול מרבי רבן, גדול מרבן שמו. אז די גרעסטע טיטל וואס א מענטש קען האבן איז הלל. גארנישט. נאר יו נאו, נאר מען דארף הלל, שמאי, מענטש וואס מען לייגט אפילו נישט גארנישט צו זיין נאמען. שמואל. איינער וואס מען רופט אים ביי די ערשטע נאמען, די פשט איז אז א טיטל גייט גייט נאר ווייניג מאכן. יא? meaning איז עד כדי כך. דאס מיינט גדול מרבן שמו, דאס איז די גאנצע טאג פון דארט קומט. אין any case. איז אה איז אונז זעהן מיר יעצט אז אז א נשיא שמחל על כבודו אז אפילו זאגן אז א תלמיד חכם א רבי אז א רבי קען מוחל זיין די נשיא איז שוין מער פון דעם די נשיא איז די רבי פון כלל ישראל אים קען מען נישט אים ער קען נישט מוחל זיין אויף זיין כבוד אפילו ביי די מרבים שמחל כבודו מוחל און נישט מוחל זיין כבודו מוחל און למעשה איז עס נישט אמת מעשה רבי אליעזר ורבי יהושע ורבי צדוק שהם מסיבים בבית משנה בראש רבי גמליאל יא ס'איז געווען ביי די ביי די חתונה פון א זון פון רבי גמליאל והיה רבי גמליאל עומד ומשקה עליהם און ווייטער דאס איז געווען די דזשאב פון די טאטע פון די חתן וואס מאכט די חתונה, ער פלעגט געבן צו די עולם צו טרינקען, און רבי גמליאל איז געשטאנען און געגעבן פאר די עולם צו טרינקען, נתן את הכוס לרבי אליעזר, ולא נטלה, רבי אליעזר האט נישט געוואלט נעמען פון אים, נתן לרבי יהושע וקיבלה, אמר לרבי אליעזר, מה זה יהושע? וואס איז דאס? אנו יושבים ורבי גמליאל עומד ומשקה עלינו? פאסט נישט. אמר ליה מצינו גדול ממנו ששימש, אונז האבן שוין געזען א גרעסערע פון רבי גמליאל וואס האט געגעבן. אברהם גדול הדור היה, וכתוב בו, והוא עומד עליהם, און אברהם אבינו משמש געווען זיין געסט, זעסטו אז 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 מ'קען נעמען אז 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 אפילו אז ס'קומט אז די host אפילו איז אברהם אבינו, די host איז דער וואס גיבט און ממילא קען מען נעמען פון אים. ושמא תאמרו כמלאכי השרת נדמו לו, אז די אורחים זענען דארט געקומען, די דריי חברה זענען געווען מלאכי השרת, ניין, לא נדמו לו אלא ערבים, זענען געווען אראבער, איז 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 ואנו לא ירא רבי גמליאל ברבי. רבי גמליאל, די חשוב'ע רבי קען מיינען רבי גמליאל די זון, די זון פון אונזער רבי, אבער ס'מיינט נישט דאס, ברבי ס'מיינט נישט דאס, ס'מיינט די ברבי מיינט די חשוב'ע, ס'מיינט רבי גמליאל, יא, די גרויסע רבי גמליאל, יא דאס מיינט, ס'מיינט די גרויסע רבי גמליאל, איז ביי אונז, אין הכי נמי, ווי גרויס ער איז, אברהם אבינו איז נאך גרעסער, יא, איז ואנו לא ירא רבי גמליאל ברבי עומד ומשקה עלינו, דאס איז די conversation פון וואס רבי יהושע מיט רבי גמליאל האבן, רבי יהושע מיט רבי אליעזר האבן צווישן זיך, זאגט רבי צדוק, עד מתי אתם מניחים כבודו של מקום ואתם עושים כבוד הבריות, ענק זענען busy, אברהם אבינו, רבי גמליאל, הקדוש ברוך הוא משיב רוחות מעלה נשיאים מוריד מטר מצמיח אדמה מעורר שוכן לפני כל אחד ואחד, די אייבערשטער באדינט יעדע מענטש יעדע מינוט אין טאג, ואנו לא ירא רבי גמליאל ברבי עומד ומשקה עלינו, איז למעשה זעה איך אז א נשיא קען אויך מוחל זיין אויף זיין כבוד, קל וחומר פון די אייבערשטער. און ווי איז מיר אויך איתמר, אמר רב אשי, אפילו מאן דאמר נשיא שמחל על כבודו כבודו מחול, מלך שמחל על כבודו אין כבודו מחול. שנאמר שמים עליך מלך שתהא אימתו עליך, עד כאן. אז וואס? אז א מלך, א מלך קען נישט, ווייל ס'איז דא א מצוה אין די תורה אז דו מוזט רעספעקטן דעם מלך. ס'איז א מצוה אין די תורה, דו קענסט גארנישט טון וועגן דעם. שתהא אימתו עליך זאלסט מורא האבן פון אים. און אויב וועסט מוחל אויף זיין כבוד, וועסטו נישט מורא האבן פון אים. און ממילא איז יעדער קען מוחל זיין אויף זיין כבוד, לאו דווקא יעדער זאל מוחל זיין אויף זיין כבוד, again, מ'האט געשמועסט, ס'איז נישט אייביג, ס'איז נישט אייביג א פאסיגע זאך איינער זאל מוחל זיין אויף זיין כבוד, אמאל מענטשן, מ'דארף רעספעקטן דאס, אבער, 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 יעדער קען מוחל זיין, אפילו א נשיא, אפילו א רבי, אפילו א טאטע, חוץ פון א מלך, א מלך, א מלך שמחל כבודו אין כבודו מחול, און וועגן דעם, קוקן גוט גוט אין מיטשען מיט אנהייבן לערנען אין די ווינטער, ווען מיר רעדן, מיר מאכן א שיעור ביינאכט פאר פאר מעריב, דעמאלטס איז נישטא קיין מנחה, מיר מאכן א שיעור פאר מעריב, מיר לערנען נביא, איז א גרויסע חלק פון שאול'ס מלוכה איז די פראבלעם געווען ער האט מוחל געווען זיין כבוד, ער האט נישט גענומען זיין מלוכה seriously, און אנהייב זעט מען אז ער איז געווען, וואס געשען איז אז עס האט געהאט א swing effect, עס איז געקומען א מצב ווי ער האט אזוי שטארק נישט מוחל געווען אויף זיין כבוד אז יעדער האט געסאפערט דערפון, און ממילא איז דא א געוויסע מורא מלכות וואס מען דארף האבן, און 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 דאס איז מעיקר הדין, ס'איז א מצוה אין די תורה, די מלך, ס'באלאנגט נישט פאר די מלך מוחל צו זיין אויף דעם. פיין.